Uszanowanie YouTube. Aktualnie coraz więcej ludzi zaczyna biegać, a co za tym idzie, coraz więcej ludzi zaczyna biegać maratony. Dlatego w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was kilka ciekawostek właśnie o tym królewskim dystansie. Ja nazywam się Mariusz, kanał nazywa się W Dreadach przez Świat i zapraszam na intro. Jak możesz biec tak szybko z tymi dreadami? Szybkość! Zacznijmy może od tego, skąd w ogóle wziął się dystans maratonu, czyli 42 km i 195 metrów. Otóż, o ile sama nazwa maraton pochodzi od legendarnego Filipedesa, który w 490 roku przed naszą erą przebiegł właśnie z maratonu w Grecji do Aten, żeby ostrzec przed nadchodzącymi wojskami, potem umarł. No to tak naprawdę on wtedy nie przebiegł 42 km, a około 40, bo taki dystans właśnie dzieli maraton i Ateny, mniej więcej taki dystans. A sama ta długość, którą pokonujemy obecnie, czyli 42 km i 195 metrów, narodziła się troszkę później, a dokładnie podczas Igrzysk Olimpijskich w 1908 roku, które odbyły się w Wielkiej Brytanii. Tam rodzina królewska zażyczyła sobie, żeby dystans biegu maratońskiego zaczynał się pod zamkiem Windsor, a biegł aż do królewskiej loży, tak żeby no, ta rodzina królewska mogła widzieć finisz ze swojej loży, żeby ładnie przed nimi no, mogli sobie dostrzec tych finiszujących wówczas maratończyków. I ta odległość właśnie od zamku Windsor do loży królewskiej wynosiła 42 km i 195 metrów, tak jak biegamy obecnie. A pierwsza kobieta, która pokonała maraton, zrobiła to wówczas nielegalnie. W latach 60. XX wieku Kathleen Switzer zapisała się na maraton bostoński, korzystając tylko ze swoich inicjałów oraz nazwiska. Przebrała się za mężczyznę i ruszyła na trasę najstarszego maratonu na świecie. Kiedy dyrektor biegu i ludzie organizujący ten bieg zauważyli, że na trasie jest kobieta, zauważyli, że że przebrała się za mężczyznę, no to chcieli ją z tej trasy ściągnąć, no bo wówczas uważano, że fizjologia kobiety nie pozwala na ukończenie tak dużego dystansu i po prostu dla jej bezpieczeństwa chcieli ją ściągnąć, ale jej nie ściągnęli. Ona ten maraton ukończyła, no i dzięki temu płeć piękna obecnie może startować na zawodach maratońskich, co mnie wielu panów, a pewnie i też kobiet przede wszystkim bardzo cieszy. Lata 60. Dla maratonu generalnie były dość szalonym okresem, bo na Igrzyskach Olimpijskich w Rzymie w 1960 roku był taki gość, nazywał się Abebe Bikila. I okazało się, że firma produkująca obuwie nie miała dla niego odpowiedniego rozmiaru butów, więc on zdecydował się pobiec boso. No i jak pomyślał, tak zrobił i wynik był, trzeba przyznać, godny podziwu. Po pierwsze wygrał ten maraton, a po drugie pobił ówczesny rekord świata. No, trzeba przyznać, że facet legenda. A dziś tak naprawdę bez odpowiednich butów to nikt nawet nie myśli o starcie w maratonie. A najstarszym debiutantem na dystansie maratonu był wówczas zaledwie 89-letni Fauja Singh, który w 2000 roku zadebiutował w maratonie, biegnąc ten londyński i meldując się na mecie poniżej 7 godzin. Ponadto ten sam gość był pierwszym człowiekiem,
który pokonał dystans maratonu w wieku 100 lat, a było to już w roku 2011 podczas maratonu w Toronto. Wtedy na metę zameldował się nieco powyżej 8 godzin. Trzeba przyznać, że całkiem nieźle nastolatka, który de facto w maratonach brał udział jeszcze 2 lata, do 2013 roku. Pewnie dalej już sobie biegał potem, ale już nieco krótsze dystanse, aż do swojej śmierci w zeszłym roku, w 2025, w wieku 114 lat. No i nie była to niestety śmierć z przyczyn naturalnych, a Saudia zginął wtedy w wypadku samochodowym. Aktualnie bieganie, jak i również maratony, czy też ultramaratony są na tyle popularne, że organizuje się je na całym świecie wzdłuż i wszerz. I tak naprawdę w każdych warunkach pogodowych. Żeby Wam pokazać takie dwa skrajne, no to można na pierwszy biegun wziąć sobie Antarctic Ice Marathon, gdzie ludzie biegną ten dystans w śniegu, w lodzie przy minus 20 stopniach. Ja tak szczerze mówiąc to chyba generalnie raczej bym się na taki nie zdecydował, z tego względu, że GoPro się wyłącza tam chyba poniżej 7 czy 8 na minusie, także no bez sensu, jak nie można nagrać. A drugim takim jego przeciwieństwem jest maraton dos Sables, który się biegnie po Saharze i który tak naprawdę jest odcinkowym ultramaratonem na dystansie 250 km przez te właśnie piaski, upały Sahary, a uczestnicy tego maratonu nie mają jakichś tam stolików z punktami odżywczymi co kilka kilometrów, a całe swoje wyposażenie muszą nieść na plecach. A teraz wracamy znowu do Igrzysk Olimpijskich i do XX wieku, a tak naprawdę jego początku, bo do Igrzysk Olimpijskich w St. Louis w 1904. W tych igrzyskach brał udział taki gość jak Fred Lorz, który przebiegł na tym maratonie w ramach tych igrzysk przebiegł 14 km, po czym zaczął czuć skurcze w nogach i tak jakby teraz uczestnicy maratonów po prostu by zeszli z trasy i nie ukończyli biegu. Ale nie Fred. Fred wpadł na taki pomysł, że wsiądzie sobie do samochodu trenera i do tego samochodu de facto wsiadł, przejechał nim 18 km, aż samochód też nie uległ awarii. No i po przebiegnięciu tych 14, przejechaniu kolejnych 18, wyszedł z samochodu i jak gdyby nigdy nic, biegł sobie dalej aż do finiszu, gdzie przez to, że jechał samochodem, to przez jakiś czas był ogłoszony zwycięzcą. Na szczęście dla sportu jego oszustwo bardzo szybko wyszło na jaw, a jego zwycięstwo zostało mu odebrane. Sebastiana Savę, jego rekordowy maraton poniżej 2 godzin, chyba wszyscy oglądający ten film kojarzą. Ale czy kojarzycie gościa, który pobił rekord w drugą stronę? Czyli tego gościa, do którego należy rekord w najdłuższym czasie pokonywania, najdłuższym zarejestrowanym czasie pokonywania maratonu. Chyba dobrze to powiedziałem. Otóż w 1912 na igrzyskach w Sztokholmie biegł niejaki Shizo Kanakuri, Japończyk. I tak sobie pokonywał trasę maratonu, aż w pewnym momencie zasłabł. No i normalnie teraz pewnie zajęłyby się nim służby medyczne, ale wówczas no troszkę inaczej to wyglądało i Shizo przyjęła jakaś szwedzka rodzina, zaopiekowała się nim, dali mu jeść, pić i tak dalej. On nabrał sił, no ale wiecie, japońska duma i tak dalej.
więc po cichu spakował się i z tej Szwecji nie wiem, czy popłynął, czy no, przedostał się do Japonii, wrócił do siebie do domu, nikogo o tym nie informując. Zatem organizatorzy nic nie wiedzieli o tym. Został uznany za zaginionego w Szwecji i to było aż do roku 1967, gdy odnalazła go jakaś szwedzka telewizja i zaproponowała dokończenie tego maratonu, który 55 lat wcześniej go pokonał. Shizo się zgodził i zrobili z tego jakieś tam medialne wydarzenie w Szwecji. On sobie ten maraton dokończył, a jego oficjalny czas, który jest aktualnie najdłuższym czasem pokonywania maratonu oficjalnie zarejestrowanym, macie teraz na ekranie, bo ja za nic z głowy wam go nie powiem. Ale to trzeba przyznać, że niezły z niego był rekordzista. No i na koniec bieganie wirtualne, bieganie zdalne, które nabrało na znaczeniu, na popularności po pandemii, ale czy wiecie, że jeszcze przed pandemią w 2007 roku była sobie astronautka Sunita Williams, która biegła zdalnie maraton bostoński. No i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że ona ten maraton biegła tam na górze, na stacji kosmicznej. Miała oczywiście jakieś uprzęże, tak żeby nie odlatywała sobie w górę ze względu na brak grawitacji. No i ten maraton pokonała. Jej czas to był wtedy 4 godziny i 24 minuty. Został on oficjalnie uznany przez organizatorów maratonu bostońskiego. No i Sunita zostaje aktualnie pierwszą osobą, nie wiem czy jedyną, może ktoś po niej jeszcze to zrobił, która przebiegła maraton w kosmosie. A dla mnie kosmosem było szukanie ciekawostek do tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobały, bo ta była już ostatnią. Standardowo dziękuję za oglądanie. Tutaj na górze macie jeszcze jakiś film od YouTube'a, jeśli macie ochotę coś obejrzeć. Za dzisiejsze oglądanie bardzo dziękuję. Na razie, cześć.